Фӕстаг рӕстӕг нӕ бирӕты цӕст ӕрхӕцы уынгты ӕмӕ алыхуызон организациты бӕлвырд куыстытӕ скъоладзаутӕ кӕй кӕнынц, ууыл. Нӕ республикӕйы куыст ифтонг кӕныны комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы сӕрд 1000 сывӕллонӕй фылдӕримӕ бафысдзысты бадзырд ӕмӕ сын фиддзысты мызд. Цас, цавӕр куыстытӕ кӕндзысты скъоладзаутӕ, ныридӕгӕн цал бадзырды бафыстой, ууыл ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Абон не студимӕ ӕрбахуыдтам, ацы фарстамӕ бар чи дары ӕмӕ йемӕ ӕнгом баст чи у, уыцы адӕмы. Ӕмӕ уын цӕртӕккӕ бацамондзынӕн. Гӕбӕраты Олег, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, Дойаты Иринӕ, Дӕллаг Санибайы астӕуккаг скъолайы директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг, Тадтаты Нинӕ, Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы практикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Платы Альбинӕ, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы куыстӕй ифтонг кӕныны комитеты сӕргълӕууӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн бузныг Кӕй ӕххуыс кӕнут скъоладзаутӕн сӕ сӕрды рӕстӕг фыццаджыдӕр пайдаимӕ арвитынӕн, иннӕмӕй та, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй иу капекк сӕ бон бакусын уа ӕмӕ сӕхи кӕм скъоламӕ бацӕттӕ кӕной, кӕм та сӕ ныййарджытӕм фӕкӕсой. Ӕмӕ иугӕр куыстыл ӕмӕ куыстдӕттыныл дзурын райдыдтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Альбина, фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн. Ӕрдӕбон ӕй загътон, ома ацы сӕрд фӕнд кӕнут 1000 бадзырды бафыссын. Гыццыл фылдӕр сты, 1100. 1100, уый зӕгъинаг уыдтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй фӕнды кусын, уыцы фӕсивӕд азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Раст зӕгъыс, Жанна, куыд нӕм кӕсы, ацы аз дӕр мин ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр уыдаиккой. Фӕлӕ сын, хъыгагӕн, хиуыйас уӕгъд куысты бынӕттӕ нӕй. Къуылымпы цы кӕны, куысты бынӕттӕ уыйбӕрц нӕй ӕви мыздыл не хӕссӕм, цӕмӕй уыйбӕрц адӕмӕн бафидӕм? Ома бюджет дӕр у Ӕртӕккӕ мызд АМС-ты фӕрцы нӕ бон у фидын. Уымӕн ӕмӕ нӕ районты сӕргълӕуджытӕ сбӕрӕг кӕнынц алы аз дӕр сӕ бюджетты, цӕмӕй уа гӕнӕн бафидын сывӕллӕттӕн. Уый цы хорз у. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ацы программӕ уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кӕндзӕн азӕй-азмӕ, ома цӕмӕй администрациты дӕр фылдӕр ӕхца бахӕссой уыцы бюджетмӕ. Алы аз дӕр сӕм фӕсидӕм хиойы тыххӕй, Фӕлӕ сӕ бон куыд у, сӕ дзыпп куыд амоны, уымӕй фылдӕр сӕ бон нӕу. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ нӕ республикӕйы куыстуӕттӕ фылдӕр куы уыдаиккой, ӕмӕ стӕм чи нӕ хауы, ахӕмтӕ, зӕхкусджытӕ, зӕгъӕм, сады. Цӕхӕрадӕтты, дыргъдӕтты чи кусы. Хём сывӕллӕтты аккаг куыст бирӕ ис. Ӕмӕ куы асагъӕс кӕниккой, вот сын ӕрӕмбырд кӕниккам. Ӕмӕ раззагӕй абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм хъӕуон хӕдзарады къабазы куыстуӕттӕй исчи ӕрбацӕудзӕн, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ махмӕ студимӕ куы рбацӕуынц сӕ минӕвӕрттӕ, уӕд арӕх фӕзӕгъынц, рацӕут ӕмӕ бакусут. Рӕстӕгмӕ куыст дӕр уӕд, фӕлӕ ныртӕккӕ уыдонӕн тыхст рӕстӕг у, куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты, ӕвӕццӕгӕн сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци. Фӕлӕ иугӕр хъӕуон хӕдзарады кой скодтам, фӕлӕ иннӕ куыстуӕттӕ та ӕмӕ организацитӕ цавӕртӕ сты ӕмӕ чи бацагуырдта скъоладзауты. Тӕккӕ фылдӕр сты скъолатӕ. Скъолаты мидӕг ӕрӕмбырд кӕнӕм ахӕм къордтӕ ӕмӕ архайынц, цӕмӕй сӕ скъола рӕсугъддӕр уа, сцалцӕг кӕнын. Сӕхи къухтӕй йӕм базилой, нӕ? О, ахоргӕ дӕр кӕнынц, кӕмдӕр бӕлӕстӕм зилынц, кӕмдӕр сӕ алыварс. Алыварс ӕфснайынц. Сӕ бон цы у, уымӕй архайынц. Ӕрдӕбон хуымӕтӕджы нӕ загътон, ома горӕты уынгтыл цӕугӕ йӕ кӕмдӕр мӕ цӕст ӕрхӕцыд, чидӕр кӕрдӕг кӕрды, чидӕр уӕззау дуртӕ, бордюртӕ кӕй ӕвӕрынц, уыдон ӕвӕрынц, чидӕр цыдӕртӕ амайы. Уый дӕр сымах фӕрцы? Сӕ фылдӕр хай архайынц барӕсугъд кӕнын нӕ горӕт. Сӕ алыфарс гыццыл сыгъдӕгдӕр уа, доны былтӕ сыгъдӕгдӕр уой, фӕндӕгты былтӕ хиу-хиу-хиу архайынц. Сӕ бон цы у хиумӕй? Хорз. Уыцы фарстамӕ ма гыццыл фӕстӕдӕр дӕумӕ раздӕхдзыстӕм. Ныр та мӕ фӕнды районты минӕвӕрттимӕ аныхас кӕнын. Ныртӕккӕ нын равдисдзысты видео дӕр, мӕнӕ райдианы уынӕм плазмӕйыл ӕмӕ кӕй уындзыстӕм, уыдон сты Ӕрыдоны районы минӕвӕрттӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Дӕллаг Саниба, Горӕтгӕрон район, иннӕ районтӕ дӕр бацархайдтой, цӕмӕй се скъоладзаутӕ се вӕрӕн ӕмӕ се ххуыс бахӕссой сӕ алфӕмблай дунемӕ ӕмӕ сӕ къух дӕр бавӕрой, нӕ, сӕ фыдӕбон. Сымах дӕр афтӕ? Махмӕ дӕр афтӕ и, мах скъолайы дӕр афтӕ у. Уымӕй дӕр ӕрмӕст ацы аз нӕ, фӕлӕ уый размӕ азты дӕр афтӕ уыдис. Сарӕзтам иу къорд, къордтӕ, фылдӕр дзы уыдысты ӕстӕм, дӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ. Уыдысты иу дӕс, сты дӕс-дыууадӕс адӕймаджы. Гыццыл дын дӕ ныхас айсон, нӕ, Ирина? Ныртӕккӕ кӕй уыдтам, уыдонӕй чызджытӕ, зӕгъӕм, архайдтой лагеры цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонимӕ. Лӕппутӕ цыдӕр цӕхӕрадоны куыстытӕ кӕнынц. Ома, сӕ фыдӕбон кӕм хъӕуы, цӕмӕ арӕхсынц уыцы куыстытӕ. Йер, зӕгъӕм, сымах дӕллаг Санибайы скъоладзаутӕ цы куыстытӕ дӕр кӕнынц? Алыхуызон куыстытӕ кӕнынц, кӕм рамӕрзынмӕ, кӕм рафснайынмӕ, кӕм рудзгуытӕ расӕрфынмӕ. Нӕ хъӕуы администраци дӕр нӕм фӕсиды, кӕмдӕр расыгъдӕг кӕнын хъӕуы, кӕмдӕр бӕлӕстӕ сцӕгъдын дӕр хъӕуы. Уӕдӕ хъӕуы ис дыууӕ цыртдзӕвӕны. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмарди, уыдонӕн, иутӕ Санибайы зӕхх чи хъахъхъӕдта, уыдонӕн, иннӕтӕ та Санибайӕ чи ацыди, уыдонӕн, цыртдзӕвӕнмӕ чи нал сыздӕхти, уыдонӕн. Ӕмӕ уыцы цыртдзӕвӕнтӕ ӕфснайын дӕр Еросы къордтӕм фӕкӕс, базилын сӕм, кӕмдӕр дзы дидинджытӕ ныссадзын, кӕмдӕр цыртдзӕвӕнтӕ ныхсын, басыгъдӕг кӕнын. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр куыстытыл ахӕссыдаиккой? Ахӕссыдаиккой, чи зоны, фӕлӕ Альбинӕ куыд загъта, Закъонмӕ гӕсгӕ сын ахӕм нӕй, нӕ? Фадат нӕй. Стӕй сӕ боны рӕстӕджы сӕ кусгӕ рӕстӕг цыппар сахатӕй фылдӕр цӕмӕй уа, уый гӕнӕн нӕй. Уый бӕлвырд программӕмӕ гӕсгӕ. Стӕй уӕд сӕ куыстытӕ дӕр хъуамӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ уой, сӕ куыстытӕ зын куыст, уӕззау куыст кӕнын сын нӕй. Уый программӕмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ исты хистӕркъласоны исты куыстуатмӕ бацӕуын кусынмӕ куы фӕнда, уӕд уым хӕстӕй кусдзӕн, куыстдӕттӕг ын куыд зӕгъы, афтӕ, нӕ? Раст у. О, хорз. Цыдӕр зӕгъинаг ма? Нӕ, ис ын ахӕм гӕнӕн. Стӕй ма мӕнӕ цы цӕвӕтынты кой кӕнӕм, алы аз дӕр Уӕлахизы боны размӕ хёсы куыстытӕ фӕкӕнӕм, алы районы дӕр хёй у. Ацы аз 230 сывӕллоны архайдтой цыртдзӕвӕнтӕ, цӕмӕй рӕсугъдӕй, аивӕй бӕрӕгбонмӕ сцӕттӕ уой хиуыл. Ӕмӕ сын уый тыххӕй бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, нӕ? Ӕз дӕр зӕгъын. Ӕз ма мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцын ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кӕнын, сывӕллӕттӕ иуӕй кусын ахуыр кӕнынц, нӕ уӕвгӕ нӕ хистӕртӕй алкӕмӕй дӕр зонӕм, сывӕллоны йӕ гыццылӕй ахуыр кодтой кусын. Ӕмӕ кусынхъом вӕййынц, куыстахуыр вӕййынц, ӕмӕ семӕ цӕуы хъомыладон куысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йе рцыртдзӕвӕнтӕм чи базылди, уый йӕ къух ничи никуы сисдзӕн ӕмӕ исты ӕвзӕр ми дӕр никуы ракӕндзӕн, мӕнӕ ӕвдисӕн цӕмӕ уыдыстӕм, уыдонӕн. Фӕлӕ ма йӕ куыд зонын, афтӕмӕй республикӕйы дарддӕр нӕ скъоладзаутӕ, нӕ студенттӕ ацӕуынц иннӕ рӕттӕм дӕр кусынмӕ. Нина, сымах хорз фӕтк ныффидар кодтат уӕ ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ директоры руаджы нӕ студенттӕ ацӕуынц суанг денджызмӕ дӕр кусынмӕ. Ӕмӕ уый дӕр хорз у, иуӕй денджызы цур дӕ, сатӕг ран ӕмӕ дӕ фӕллад суадздзынӕ фӕскуыст, иннӕмӕй та кусыс ӕмӕ дӕхицӕн капек дӕ бон бакусын уыдзӕн. Афтӕ у? Афтӕ у. Кӕдӕм сӕ арвитут? Уырысы компани, судоходный компани «Водоход». Уыдонимӕ архайӕм авд азы. Ӕмӕ алы аз дӕр арвитӕм нӕ студентты хуыздӕрты, цӕмӕй бакусой поварӕй, горничные, официанттӕй, барментӕй ма фӕисынц мызд. Дзӕбӕх сӕм фидынц, дзӕбӕх мызд бакусынц, ма уый фӕстӕ баххуыс кӕнынц сӕхи бинонтӕн, мадӕн, фыдӕн. Чи ремонт скӕны, чи куыд, куыд архайы. Уыйбӕрц сӕ бон бакусын вӕййы. О, дзӕбӕх. Стӕй сӕхи дзӕбӕх чи равдиса, уыдонӕн премитӕ дӕр фӕфидынц. Куы фӕуой, навигаци куы фӕуа, уый фӕстӕ. Апрелы мӕйӕ октябры мӕймӕ уым фӕвӕййынц. Йе зӕгъӕм, чи ацыди, уыцы компанимӕ чи бакуыста, уыдонӕй и фӕстӕ искӕй куыстмӕ райсынц? Рӕстӕгмӕ нӕ фӕлӕ куыстмӕ? Райсынц. Стӕй фӕндгӕ дӕр сӕ бирӕ фӕкӕны. Фӕфӕнды, нӕ? Цас сӕ хъӕуы, йас адӕм не сбӕрӕг кӕнынц. Фылдӕр сӕ хъӕуы. О, фылдӕр сӕ фӕхъӕуы ӕмӕ ацы аз арвыстам дыууын. 20 адӕймаг ӕртӕккӕ уым сты. Мӕ ма ахуыр чи фӕуыдзӕн, уыдонӕй дӕр ацӕудзӕн фӕстӕдӕр. Ӕмӕ йӕ 25 ацыдысты, цал ныллӕудзысты уым куысты? Се ппӕт дӕр. Октябры мӕймӕ се ппӕт дӕр кусдзысты. Хъӕугӕ та сӕ цас фӕкӕны? Ноджы ма нӕм дзурынц сӕхӕдӕг компани дзурынц, мӕ ӕртӕккӕ куыд фӕуой сӕ ахуыр, чи фӕуыдзӕн ахуыр, о, уыдонӕй ацӕудзӕн, цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттӕ сӕхи. Стӕй ахӕм гӕнӕнтӕ ис фылдӕр. Рӕсӕгӕй мӕнӕ мӕйдӕрыл нымад цӕуы Железноводскы уыдыстӕм иу конференцийы. Ӕмӕ ныхас кодтой Анталийы денджызмӕ. Уыдон дӕр хъӕуы ахӕм адӕм, цӕмӕй феной, куыд кусы дынджыр отель. Уый дӕр у тынг, уый дӕр, уый дӕр у тынг пайда, уый фӕстӕ кусынӕн. Уымӕн ӕмӕ хер Мамысоны исты куы срӕза, уӕд хъуамӕ нӕ ӕрыгон адӕм ӕмбарой, куыд хъуамӕ куса. Международный стандарттӕм гӕсгӕ куыд архайой, уый. Ӕмӕ нын тынг фӕнды, хёрдӕм дӕр куы ацӕуиккой нӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Ам дӕр ма цалдӕр пайдайы уынын нӕ. Иуӕй сывӕллӕттӕ сӕхи аирхӕфсдзысты, сӕ улӕфт суадздзысты, иннӕмӕй дӕхи загъдау, ныртӕккӕ нӕ республикӕ фылдӕргом туризмы ӕмӕ фысымуӕттӕм райдыдта здахын, ӕмӕ сӕ бон сӕхи цӕстӕй фенын уыдзӕн ӕмӕ бавзарын, куыд кусын хъӕуы, уый. Стӕй уыцы зонындзинӕдтимӕ стандарттӕ ардӕм ӕрхӕссын уый фӕстӕ, цӕмӕй мах дӕр ӕй зонӕм, куыд кусын хъӕуы, уый. Иттӕг хорз хъуыды, иттӕг хорз ӕмӕ нӕ къухы куыд бафтай, уый мӕ зӕрдӕ не ппӕтӕн дӕр Тынг ыл архайӕм Валерӕйӕн, Абиты Валерӕйӕн тынг басидтыстӕм. Ахӕм плантӕ нӕм ис. Сӕ телефон дӕр сын сбӕрӕг кодтам, чи цал, цал адӕймаджы сӕ хъӕуы, уыдон дӕр ын радзырдтам ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, исты дзы хъуамӕ рауайа. Ӕмӕ ма уӕд ахӕм уӕлӕмхасӕн фарста. Фӕстаг рӕстӕг астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты фӕзындысты хайӕдтӕ, гостиничное дело ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыцы ахуыргӕнӕндӕттимӕ дӕр ис бадзырдтӕ бафыссӕн, цӕмӕй уыдон дӕр ацӕуой. Уыдон дӕр ӕрвитӕм. Иууылдӕр иумӕ, нӕ? Ӕртӕккӕ уыдон дӕр сты чи Сочи, Москвӕ, Питеры, Санкт-Петербургы. Водоходы дӕр сты. О, о. Хорз. Иугӕр студентты кой кӕнын райдыдтам, уӕд Олег, дӕумӕ дӕр мӕ хъус ӕрдарон. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыди йе студенттӕй. Фыццаджыдӕр студентон къордтӕ, уыдон та цыдысты, зын рӕстӕг-иу кӕм ралӕууыд, уырдӕм. Кӕмдӕр донивылд, кӕмдӕр зынгсирвӕзт, кӕмдӕр заводы бакусынмӕ. Ныртӕккӕ дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕттӕ стут, уе ххуыс кӕм хъӕуы, уӕ студентты уырдӕм арвитынмӕ. Мӕнӕ уал ахуыргӕнинӕгты кой ракӕнӕм. Мӕнӕн бынтон нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ адон мӕнӕ субботник кӕй фӕхонынц, ус ахӕм куыстытӕ кӕй кӕнынц, уый. Ома скъоладзаутӕ кӕй кусынц, уый? Скъоладзаутӕ, уыдон ус куыстытӕ хъуамӕ кӕной нӕхъӕн азы рӕстӕджы мидӕг. Ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн республикӕ адӕм иууылдӕр. Фӕлӕ ацы кӕстӕртӕ чи сты, уыдон та хъуамӕ кусиккой, хуыдтой сӕ раздӕр трудовые отряды старшеклассников. Мӕ сӕ уым ахуыр дӕр кодтой. Мӕнӕ кусӕн специальностыл. Ӕмӕ сын куыст дӕр дӕр лӕвӕрдтой. Ну, ӕнцон куыст, фӕлӕ йыл ахуыр кодтой уыцы куыстыл. Ерын бах бахуыр кӕнынмӕ ӕрбасамынчмӕ картоф садзгӕ никуы федтой, бетон никуы федтой. Ӕмӕ скъолайы ахӕм хабӕрттӕ куы кӕниккой, уӕд махӕн бирӕ ӕнцондӕр уаид нӕ куыст дарддӕр. Ӕмӕ дӕ ныхас дын гыццыл айсон, мӕхицӕй дӕр хъуыды кӕнын, скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд-иу нӕ хистӕр кълӕсты, ӕстӕм къласӕй хистӕр куы уыдыстӕм, уӕд-иу нӕ Ӕрдоны районмӕ дӕр ластой Красногормӕ, уым цыдӕр дыргътӕ халсартӕ ӕмбырд кодтам, Джызӕлы дыргъдӕттӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дӕу фӕндид уыцы фӕтк сног кӕнын, нӕ? Уый нӕмӕнг хъуыддаг, уымӕн мӕ куысты ӕдде махмӕ республикӕйы тынг ӕвзӕр у сӕ досуг кӕй фӕхонынц, уый. Йӕ раздӕр уыдон тох кодтой ерыстӕ сӕм уыди спортӕй дӕр, самодеятельностӕй дӕр. Зонатӕ нӕм уыди. Правобережная зона и левобережная зона. Мӕ адӕм уыди, мӕ куыстой, цӕмӕй сӕ куыстӕттӕ ма ноджы сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи базоной, сӕхи равдисой ацы ерысты. Мӕ уыдӕттӕ иуылдӕр фӕстӕмӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмбарын дӕ, ӕмӕ мӕнӕ скъолайы минӕвар дӕр мӕ фарсмӕ, мӕ рӕстӕджы, кӕд исты рӕдийын, мӕ сраст кӕнут, мӕ рӕстӕджы уый уыди домӕн ӕмӕ хаудис ахуырадон программӕмӕ. Суанг ма скъолайы кӕрты дӕр цыдӕр зӕххы гӕппӕлтӕ уыди, ӕмӕ уым дӕр куыстам, цыдӕртӕ дзы сагътам. Ӕмӕ уый уыди ахуырадон программӕ. Ныр стандарттӕ аивтой, ахуырадон домӕнтӕ аивтой, ӕмӕ ма сты уыцы уроктӕ кӕнӕ фӕсурокты куыст? Уыцы уроктӕ нал сты, хъыгагӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ скъолатӕм уыйас зӕххы гӕппӕлтӕ дӕр нал и, цӕмӕй раздӕр куыд уыди Советон Цӕдисы рӕстӕг алы къласӕн дӕр уыди йӕхи зӕххы гӕппӕл, ӕмӕ дзы кӕм халсартӕ ныссагътой, кӕм дидинджытӕ, ма-иу цӕгӕйдӕр расагъта, ерысы хуызӕн-иу уыди, уӕдӕ махӕн рӕсугъддӕр уа, уӕдӕ махӕн фылдӕр тыллӕг ӕрзайа, зӕгъгӕ, уымӕй уӕлдай ма ӕз мӕхӕдӕг Джызӕлы ахуыр кодтон, мӕ Джызӕл фыццӕгӕм скъола фӕдӕн. Ӕмӕ хорз хъуыды кӕнын, уыди бригадӕ, йӕ ном дӕр ма йын хъуыды кӕнын, хуынди Бонвӕрнон. Ӕмӕ сӕрды фыццаг мӕйты куыстам. Мах скъола уыди хъӕууонхӕдзарадон совхозмӕ иугонд ӕмӕ дзы куыстам, цӕхӕра рывтам, нартхор рывтам, тӕнӕгӕй кодтам ӕмӕ и фӕстӕ хца дӕр нын-иу бафыстой. Уже хорз хъуыды кӕнын. Фӕндзӕм къласы ӕхсӕзӕм къласы чи цас бакуыста, уымӕ гӕсгӕ мӕ фыццаг мызд уыдис 16 ӕмӕ 20 сомы, ӕмӕ мӕхицӕй буцдӕр мӕ лӕг дӕр кӕм уыди, фӕндзӕм ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау мӕ нӕхимӕ куы сыдтон, уӕд мӕхимӕ мӕ фыццаг мызд, зӕгъгӕ, у. Фӕлӕ-иу бирӕ чи цыди, уыдон-иу 100 сомӕй уӕлӕмӕ дӕр райстой, ӕмӕ уӕды рӕстӕджы уый ӕнӕуи кусӕгӕн дӕр йӕ мызд Разӕгъгӕ ма ӕрӕджы иу дыууӕ азы йыл цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ахуырады министрады куы расидтысты фӕллойадон уроктӕ, ома сывӕллӕттӕ цӕмӕй кусой зӕххимӕ, уӕд мӕхинымӕр бацин кодтон, ома хъӕуты кӕд бар-ӕнӕбар сывӕллӕттӕ уӕддӕр хӕдзары куыстытӕ кӕнынц, уӕд горӕтӕгтӕ уыйбӕрц нӕ. Ӕмӕ мӕхинымӕр иу хатт ма зӕгъын бацин кодтон, ӕмӕ сӕм фарста уыди. Йе рзӕгъгӕ, Альбинӕ, ды уӕддӕр паддзахадон кусӕг ӕмӕ кӕд дӕ бон бауи дзуапп раттын. Скъолаты, горӕты скъоладзауты ис ныффидар кӕнӕн цавӕрдӕр хӕдзарӕдтӕм. Раздӕр сӕ шефство хуыдтой кӕнӕ ӕндӕр хуызы. Семӕ бадзырдтӕ бафыссын, цӕмӕй къуыри иу, дыууӕ, ӕртӕ хатты сӕ бон куыд амона, сӕ бон куыд уа, уымӕ гӕсгӕ цӕуой ӕмӕ кусой. Уӕлдай нӕу фосдарынад, цӕрӕгойты кӕнӕ зайӕгойты куыст кӕнын. Ис дзы ӕрмӕстдӕр иу ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ цы хӕдзарадыл цы бафтауай, уый уыцы хъуамӕ фидай мызд. Ӕмӕ бирӕтӕн ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй. Ӕнӕмыздӕй та ӕнӕмыздӕй та фӕллойадон уроктӕ. Нӕ. Ӕртӕк фӕллойадон урок нӕ зонӕм, фӕлӕ куыд кусӕг, 14 азы. Иугӕр нӕ зӕрды ис хорз фӕлтӕр схъомыл кӕнӕн, цӕмӕй магуса ма уой, цӕмӕй зоной архайын, цӕмӕй хӕдзары куыстытӕм арӕхсой, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ды цӕй кой кӕныс, уый у ӕрмӕстдӕр ахуырады мидӕг скӕнӕн. Йӕхицӕй аразгӕ, нӕ? Ӕз дӕр хъуыды кӕнын, скъолайы куы ахуыр кодтон, уыди ахӕм гӕнӕн, учебно-производственный комбинат. Уым дӕр уыдыстӕм. Ма йой мидӕг ахӕм хъуыддӕгтӕ гӕнӕн уыди. Ӕртӕккӕ ӕз цӕй кой кой кӕнын ӕмӕ куыст ифтонггӕнӕн комитет цы фӕрӕзтӕ размӕ уыдонӕй ис ӕрмӕстдӕр скӕнӕн куыст. Уый бамбӕрстон, куыст мыздимӕ ӕрмӕстдӕр уымӕй ӕддӕмӕ ӕртӕккӕ мах бон Уӕ хъуыдытӕ базонынмӕ фӕнди. Ӕндӕр хорз у. Науи мӕ хъӕппӕрис уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Тынг. Емӕ уӕ фӕхӕццӕ кӕнут, нӕ кӕм ӕмбӕлы, уыдонмӕ. Олегу. Ерын, мӕнӕ махӕн нӕ студенттӕ сты Норильскы. Ӕртӕсӕдӕй фылдӕр сты. Ацы аз? О, мах ахӕм къорд никуы уыди советон рӕстӕджы дӕр. Ӕмӕ уым уыдонӕн хӕрд дӕр лӕвар у, кӕм сӕр уый дӕр лӕвар у. Ӕрмӕст ардыгӕй уырдӕм 15 миллион у сӕ ацыд. Фӕндаггаг. О, фӕндаггаг. Сӕ мызд дӕр хорз у. 100 000-мӕ ввахс у ӕвитӕн сӕ мызд. Ӕмӕ уыдон тох кӕнынц, цӕмӕй уыдон сахуыр кӕной мах кӕстӕртӕ, цӕмӕй сӕ сӕхимӕ райсой кусынмӕ. Мӕ махмӕ республикӕйы та тынг бирӕ адӕм нӕй ахӕм фӕндтӕ кӕмӕй уи. Ӕмӕ сӕ райхъал кӕнын, райхъал кӕнын сӕ хъӕуы ус адӕмы. Уым мах кӕстӕртӕ куы нӕ сахуыр кӕнӕм куыстыл, куы нӕ сын бацамонӕм мӕнӕ ацы професситӕ, уӕд махмӕ кусӕг нӕ уыдзӕн. Горничий дӕр нӕм бирӕ уыдзӕн, официанткӕтӕ дӕр хӕраммӕ ма фӕут. Фӕлӕ мӕнӕ бетон чи змӕнта, бетон мӕ рӕсугъд куыстытӕ чи кӕна, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ чи амайа, ахӕмтӕ нӕм къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Ныр мӕнӕ центры занятистимӕ апрельмӕ ӕрцыдысты Норильскӕй. Бартенева Снежанна Викторовна. Ме хъуыди газосварщиктӕ. 100 000-ӕй фылдӕр сӕ мызд, алцыдӕр лӕвар, фатер дӕр дын лӕвар дӕттынц. Ӕмӕ дӕс дуадӕс адӕймаг ссардтой. Ӕмбарын ӕй, абон дӕр ма Мӕ уый аххос у, ӕмӕ не стӕм мӕн ацы рӕстӕджы мидӕг, ацы фӕстаг 20 азы мидӕг кӕстӕртӕ фадат сын нӕ уыди, цӕмӕй ацы хъуыддӕгтӕм рӕхсой. Колледж дӕр, профтехучилище дӕр уыйбӕрц практикӕтӕ сӕм нал и уым дӕр. Ма хъуыддӕгтыл тынг хъӕуы кусын. Мӕ райдауын та хъӕуы скъолайӕ. Уымӕ скъолайы уже хъуамӕ сӕттӕ цӕуой ацы хабӕрттӕм. Ӕмӕ махӕн Ирын нӕ фӕндти афтӕмӕ уже колледжтӕй райдыдтам ӕрвитын Норильскмӕ. Ир махмӕ колледжы институты нӕхимӕ. Мӕ завд адӕймаг арвыстам фыццаг хатт. Раздӕр та алкӕцы техникумӕ дӕр цыдысты стройотрядтӕм. Мӕнӕ ис махмӕ республикӕйы вагоновожатыйтӕ железнодорожный техникумӕй. Мӕнӕ сымах морейы вӕццӕн, нӕ? Пионервожатыйтӕ. На, уыдон хӕринаггӕнджытӕ. Фӕлӕ ас хабӕрттӕ иууылдӕр ерын мӕнӕн махӕн нӕ производственниктӕ чи сты, нӕ промышленниктӕ чи сты, уыдон хъуамӕ тынгдӕр ууӕндой нӕ кӕстӕртыл. Мӕнӕ хъӕуы хӕдзарады хабар дӕр мӕнӕ нӕм еттӕ ис уже фӕзынди, уый хорз хабар у. Мӕнӕ фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ фӕзынди, нӕ? Мӕ сӕ бын ныккӕлынц афтӕ. Мӕ сӕ чи бафснайы, уый нӕй. Ӕмӕ мын азы еттӕ чи сты ахуыргӕнинӕгтӕ, скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдонӕн гыццыл бафид. Мӕ уазмӕ куы суй базонам. Ӕмӕ ӕз дӕр уый зӕгъын, нӕ бон у скъолаты фидар кӕнын. Мӕнӕ еттӕ рвыстам сывӕллӕтты, фарон иу адӕймаг дӕр никуыдӕм ӕрвыстам. Ну, мӕнӕ уавӕр тынг ӕвзӕр уыди. Ӕмӕ ныййарджытӕ куы бакастаиккат сымах, иугӕйттӕй нӕ, фӕлӕ ӕртӕгӕйттӕй, цыппӕргӕйттӕй, нӕ къабинотӕй сӕ провожат кодтой аэропорты, сӕ кӕстӕртӕ. Мӕ фӕстӕмӕ куы рыздӕхой, уӕд та сыл бынтондӕр хуызон ӕмбӕлдысты. Мӕ махӕн абон уый бар нӕй ӕмӕ зӕгъӕм, что кӕстӕртӕ ӕвзӕр сты, кӕд сӕ ныййарджытӕ сӕ нӕ фӕнды мӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕной. Фӕлӕ йӕхӕдӕг чи у системӕ, Мӕнӕ работодательтӕ кӕй хонӕм, уыдонмӕ уыцы заинтересованность нӕй. Ӕмбарын дӕ, ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр нӕ загътай, ома, чи ацӕуы Норильскмӕ, уыдонӕй бирӕтӕ уым баззайынц. Мӕхӕдӕг дӕр... Сӕ равзарын, чурдӕм, сӕхимӕ кусынмӕ. Ӕмӕ ахӕм дӕнцӕг ма ӕрхӕссон, уый дӕр сусӕг нӕу, нӕ? Мӕхӕдӕг дӕр ацы уӕлдӕр скъола каст фӕдӕн, ӕмӕ Уӕд ӕрвыстой фыццӕгтӕ, райдыдтой ӕрвитын Норильскмӕ, ӕмӕ уын иу хъуыддаг схъӕр кӕндзынӕн, уыцы рӕстӕг чи ацыди, уыдонӕй иу дӕр фӕстӕмӕ нал рыздӕхт. Уыдон ныффидар сты, фӕлӕ ӕртӕккӕ кӕмӕ фӕсидынц, уыдон сӕ зӕрдӕ нӕй ацӕуын. Ӕз ма цы зӕгъынмӕ хъавын, мӕнӕ разы дӕн Олегимӕ цӕй тыххӕй. Ам сывӕллӕттӕн куысты бынӕттӕ куы уаид ӕмӕ сын дзӕбӕх ӕхца куы фидиккой, уӕд сӕ цӕуын дӕр никӕдӕм уӕд сӕ нӕ хъӕуид. Тӕккӕ знон дӕр ма бакастӕн. бынӕттӕ ис, фӕлӕ фидгӕ уыйбӕрц нӕ кӕнынц. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уже Алчидӕр йӕ куыстӕн аргъ кӕны. Йӕхи куыстӕн аргъ кӕны. Алчидӕр нӕ мбары. Мӕ мамӕ Альбинӕимӕ дзырдтам, кӕд раздӕр скажем, 500 тысяч, уыдон уже тӕккӕ иу бонӕн рацӕуын мӕнӕ хӕринаг аразынмӕ уымӕ. Уыдон, о, о. Ӕз ма Олегимӕ цӕмӕй разы дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ Сывӕллӕттӕ дӕр сӕхӕдӕг уже взарынц. Ардӕм уым мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый тыххӕй мӕ дзы ахӕм дзӕбӕх нӕу, куыд мӕ фӕнды, афтӕ. Сӕхӕдӕг дӕр уже сӕхицӕн аргъ кӕнынц. Аргъ кӕнынц. Ӕз ма Олегимӕ цӕмӕй разы дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды дӕр загътай. Мах фӕстаг 30 азы ахуыр кодтам уӕлдӕр ахуырад, фыццаджыдӕр истам, уый дӕр ӕвзӕр нӕу, ӕгайтма Ирыстоны уыйбӕрц адӕм ис уӕлдӕр ахуырадимӕ. Фӕлӕ куыддӕр рохуаты аззадысты кусӕг дӕсныйӕдтӕ. Ӕмӕ тӕккӕ знон бакастӕн информаци, зӕгъгӕ, хъӕдӕрмӕгимӕ чи кусы, уыцы куыстуӕттӕн специалисттӕ фаг нӕ кӕнынц. Уый ӕрмӕстдӕр иу дӕнцӕг нӕ, дӕхи загъдау, ӕндадзджытӕ фаг нӕй, хуыйджытӕ дӕр ма фаг нӕй. Ӕмӕ иугӕр нӕ зӕрды ис сывӕллӕтты хъомыл кӕнын, уӕд о, стыр куыстуӕттӕ нӕй, фӕлӕ чысыл куыстуӕттӕ ис. Ӕмӕ, зӕгъӕм, Альбинӕ, Йодонимӕ ис бадзырдтӕ бафыссӕн, цӕмӕй сывӕллӕтты уырдӕм практикӕмӕ рвитӕм ӕмӕ истӕуыл фӕцахуыр уой. Ӕнӕмыздӕй. Хуыйджыты кой скодтай, ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ тынг стыр куыстуат байгом кодтой горӕты, стӕй ноджы йӕ филиал Мызуры дӕр гом у, Ӕрӕфы районы дӕр дыууӕ фабрикӕ ис, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ бирӕты фӕнды кусын. Афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ мызд сын фаг нӕ фидынц. 20, 25 мины тыххӕй ӕз куыстмӕ нӕ рацӕудзынӕн. Уым та уыйбӕрц фидынц, Уый дӕр афтӕ у. Фӕлӕ уым фидынц, цас бакусай, уымӕ гӕсгӕ. Сдельно. Дӕ пълан сӕххӕст кодтай, уӕд 10 ӕмӕ 20 мины дӕр райсдзынӕ. Ома, ӕппынкъаддӕр дын нормӕйӕн бафиддзысты 20 мины, нӕ? Кӕд фылдӕр бакусай, уӕд та ма? Нормӕ дзы... Уӕдӕ? Алы, алы деталӕн дӕр ис йӕхи аргъ. Цас скӕнай, Цас скӕнай, уымӕ гӕсгӕ дын бафиддзысты. Алы операци, алы операци дӕр. Ӕмӕ тагъд куы нӕ кусай, уӕд 5 мины дӕр райсдзынӕ. Кӕннод куыстмӕ куы нӕ рацӕуай къуыри, уӕд уӕддӕр цӕй номӕн хъуамӕ бафидой. Махёй адӕмы зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цӕуы. Ома дывӕр фарста уайны, иуӕй зӕгъӕм, мӕн кусын фӕнды, фӕлӕ мын куысты бынат нӕй. Куысты бынат куы уа, уӕд та... Хуыйджытӕн куысты бынӕттӕ ис. Ӕмӕ стӕй мӕ бон у зӕгъын, ӕртӕккӕ куысты бынӕттӕ ис фылдӕр, адӕм цы домынц, уымӕй. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цавӕр куысты бынӕттӕ ис фылдӕр, Альбина? Ды уӕддӕр департаменты кусӕг дӕ, комитеты ӕмӕ хуыздӕр зоныс. Ӕртӕккӕ уӕлдӕр ахуырад кӕмӕ ис, дохтыртӕ тынг нӕ фаг кӕны. Ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ районты. Республикӕйы. Республикӕйы. Мӕздӕджы, Ӕрыдоны, Алагиры, Дыгуры районы больницӕты хъӕуынц дохтыртӕ, хъӕуынц медицинон хотӕ, нӕ фаг кӕнынц. Стӕй мӕ бон дӕр у зӕгъын, ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕр нӕ фаг кӕны. Английский, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ Мӕздӕджы. рауагъдон ис, нӕ? Ӕмӕ ахӕм уавӕр у ӕртӕккӕ, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнӕг дӕр фаг ис, дохтырты дӕр фаг ис. Фӕлӕ гыццыл 10 километр куы рацӕуай горӕтӕй ӕддӕмӕ, уӕд хьом та ӕппындӕр ӕндӕр уавӕр у. Ӕмӕ ма кӕд уым администрациты дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы, иугӕр йӕ зӕгъӕм, Норильскимӕ та абарӕм нӕхи, уыдоны кусджытӕ хъӕуы ӕмӕ сын аразынц уавӕртӕ, кӕм цӕрой, уый дӕр сын дӕттынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ сын хи фатертӕ дӕр раттынц. Уӕдмӕ та уал ӕмдзӕрӕны фӕцӕрынц, нӕ? Зӕгъӕм, бынтон афтӕ диссаг уавӕртӕ дӕр дзы нӕй. Базыдтам ӕй, мӕнӕ нӕ рискӕ куы ссыдысты, дыууӕ фӕлтӕры нӕм ссыдысты, агурынц сӕхицӕн кусджытӕ. Ӕмӕ сӕ бӕлвырд фӕрсын куы байдайӕм, куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд хаттӕн вӕййы мӕ дзуапп нӕй. Бынтон бынтон афтӕ зӕгъын мӕ бон нӕу, ӕмӕ бацӕудзӕн ӕрыгон адӕймаг ӕмӕ фатер уыдзӕн 5 азы кӕнӕ 7 азы фӕстӕ. Алцыдӕр у хёсӕ ног специалист. Цас йӕхи куыд равдиса, уымӕй нӕ? Цас сӕ фылдӕр бахъӕуа, цас йӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ йеддӕмӕ афтӕ ничиуал бакусдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд о, уӕд уын уавӕртӕ скӕндзысты. Ӕз ма цы зӕгъинаг уыдтӕн, Ермана ӕмдзӕрӕны тыххӕй цӕмӕ загътон. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд иу цалдӕр азы размӕ, зӕгъӕм, ахуыргӕнджытӕй Кировы районмӕ кӕнӕ Мӕздӕджы районмӕ чи цыд кусынмӕ, уыдонӕн районы разамынд кӕд йӕхи хардзӕй, кӕд бюджетӕй, нӕ йӕ зонын, фӕлӕ сын ӕххуырста цӕрӕнбынат, цӕмӕй горӕтӕй хъӕумӕ дыууӕрдӕм ма кӕна, уый тыххӕй. Ӕрыгон специалисттӕн та уый уӕддӕр йӕ къух ӕнцондӕр Ноджы хуыздӕр гӕнӕн дӕр ма сын ис. Ис ахӕм программӕтӕ «Земский доктор», «Земский фельдшер», «Земский учитель». Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ӕз мӕ кармӕ гӕсгӕ нӕ хауын уырдӕм, фӕлӕ мӕ фӕнды, уӕд та куыд кӕнон? Сагъӕс кӕнын хъӕуы. Цӕгӕйдӕр администрацийы кусджытӕ хъуамӕ сагъӕс кӕной ӕмӕ сын цӕгдӕр кӕд нӕ фаг кӕны, ахӕм кусджытӕ исты сын хъуамӕ ӕрхъуыды кӕной. Иу гыццыл фиппаинаг ма зӕгъон, рекламӕйы размӕ иугӕр ахуырадыл дзурын райдыдтам. Ӕрӕджы нӕм мӕнмӕ ме мбӕлттӕм фӕзынди ахӕм хъӕппӕрис. Ӕрыгон хахӕй дӕр нӕ ацӕудзӕн дард районмӕ кусынмӕ. Уый хъӕуы дзӕбӕх, рӕсугъд, сыгъдӕг куыст горӕты. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, 30 азы чи бакуыста, пенсимӕ чи рацыди, нӕ зӕронд ахуыргӕнджытӕ, уыцы ныхасыл ма чи фӕхӕрам уӕд, уый ма кусынхъом у ӕмӕ йӕ фӕнды районмӕ ацӕуын. Уӕд уый йӕ зонындзинӕдтимӕ, йӕ фӕлтӕрддзинадимӕ уым ноджы пайдадӕр уыдзӕн. Фӕлӕ земский учительмӕ нӕ хауы. Земский дохтырмӕ нӕ хауы. Кӕд мыййаг гыццыл уыцы фарстатыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Рӕсӕгӕй ахӕм адӕм нӕм а фӕстаг рӕстӕг нӕ нӕ федтон, фӕнды мӕ Мӕздӕгмӕ цӕуын ӕмӕ мын гӕнӕн нӕй, баххуыс кӕнут, ахӕм нӕм иунӕг адӕймаг дӕр нӕй. Миййаг исты уыдон сӕрвитдзынӕн. Рарвитут, рарвитут. Ныртӕккӕ та 2 минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм. Абон ныхас кӕнӕм скъоладзаутыл, растдӕр зӕгъгӕйӕ та сӕрды рӕстӕг куыд, кӕм ӕмӕ цасыл кусынц, ууыл. Ӕмӕ та иугӕр мызды кой скодтам, ома цасыл кусынц, уӕд Альбинӕ схъӕр-ма нын кӕ, ныртӕккӕ горӕты уынгты кӕнӕ районты чи кусы, уыдонӕн сӕ мызды бӕрц цас у, ома скъоладзаутӕн. Ну, куы зӕгъӕм, в среднем. 4000 ӕввахс. Кӕмдӕр фондз, ӕхсӕз, авд дӕр вӕййы. Стӕй ма куыст ифтонг комитетты уӕнгтӕй ноджыдӕр ма райсынц уӕлӕмхасӕн фиддон. Уӕлӕмхасӕн фиддон, ӕмӕ уый у 2250 сомы. Ӕмӕ сын ӕмткӕй рауайы кӕм 8000, кӕм 7000. Ну, мӕнмӕ куыд кӕсы, зын куыст нӕ кӕнынц ӕмӕ сын хёй, ӕвӕццӕгӕн, фаг уыдзӕн. Дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕккӕ нӕ бон у бакӕсын горӕтгӕрон районы ме мкусджытӕ цы рмӕг систой, уымӕ. Уым та сывӕллӕттӕ исынц 9000. Ӕмӕ мӕхинымӕр ма ахъуыды кодтон, макӕй зӕрдӕ мыл фӕхудӕд, фӕлӕ ис ахӕм кусджытӕ горӕты дӕр, ӕмӕ сӕ мызд кӕмӕн у уыйбӕрц. Ӕнӕхъӕн бон чи кусы, ахӕмтӕ, стӕй зындӕр куыст чи кӕны, ахӕмтӕ. О, ӕмӕ табуафси бакӕсӕм не рмӕгмӕ. Сӕрд ралӕууыд. Скъолаты сывӕллӕтты уынӕр нал хъуысы. Райдыдтой улӕфӕн бонтӕ. Фӕлӕ Октябрьскӕйы скъоладзаутӕ та архайынц сӕ хъӕу саив кӕныныл ӕмӕ ацы бонты ӕфснайынц зӕронд уӕлмӕрдтӕ. Ацы хъуыды ӕрцыд куыстдӕттӕн центры уӕнгтӕм. Баныхас кодтой скъолаимӕ ӕмӕ архайын райдыдтой. Центр занятости руаджы мах ӕрӕмбырд кодтам сывӕллӕтты, 14 адӕймаджы, ӕмӕ мын рӕсугъд кӕнӕм нӕ хъӕу, цӕмӕй нӕм уа сыгъдӕг. Абон кусӕм уӕлмӕрдты, сыгъдӕг кӕнӕм зӕронд уӕлмӕрдтӕ мӕйы алыварс дӕр. Стӕй та райсом дӕр рацӕудзыстӕм, мӕнӕ нӕ ингӕн, мӕнӕ нӕ хъӕуы цы памятниктӕй, уым дӕр ӕфснайдзыстӕм. Уый размӕ дӕр бафснайдтам, фӕлӕ та сӕм ӕркӕсдзыстӕм. Сӕ мызд цас у сывӕллӕттӕн? 9000. Чи сын ӕй фиды? Фидынц нӕ департамент занятости ма нӕ администраци дӕр ма. Ӕнтӕфсӕрдыгон бӕтты кусын ӕнцон нӕу, фӕлӕ сывӕллӕттӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой, ӕмӕ сын цыма зын ӕппындӕр нӕ уыд, адӕймагмӕ афтӕ фӕкаст. Мах тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ район уа сыгъдӕг. Ууыл архайӕм ӕмӕ мын ӕмусӕртӕ ӕмбырд кӕнӕм. Фӕллайгӕ дӕр бакӕнут, Алана? О, куыннӕ иу гыццыл дӕр бафӕллайӕм, фӕлӕ цӕмӕй нӕ сых уа сыгъдӕг ӕмӕ афтӕ мачи зӕгъа, ам ничи архайы. Мызд дӕр уын фидынц? О, мызд дӕр нын фидынц 9000. Скъоладзаутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы программӕ сӕ мадӕлты зӕрдӕтӕм дӕр цӕуы. Ацы куыстыты руаджы сӕ бон у сӕ хистӕрты къух фӕрогдӕр кӕнын. Уӕлдай ахсджиаг та у уый, ӕмӕ фӕсивӕд ахуыр кӕнынц йӕхиуыл кусын, фӕллой кӕнын. Уый руаджы та сын дарддӕры царды уыдзӕн ӕнцондӕр. Челдыты Зӕринӕ, Бититы Давид, Айларты Аслан. Сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Работала. Цалынмӕ ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ не ппӕты хсӕн дӕр рауади тынг цымыдисаг ныхас ӕмӕ абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, уымӕ ууыл ис ӕппӕт иузӕрдион не сты. Олег, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд дӕуӕн дӕ сагъӕс уый у, ӕмӕ сӕрдыгон сывӕллӕттӕ сӕхи цы фӕкӕной, уый нӕй. Иуырдыгӕй ахуырадон уагдӕттӕ ӕхгӕд сты, спортивон секцитӕм алкӕй бон цӕуын нӕу. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд хорз уаид, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕрдыгон кусой. Афтӕ у? У, мӕнӕ знон футбол уыди, футбол. Ӕмӕ тынг ӕвзӕр ахъазыди нӕ паддзахадон командӕ. Не ппӕты зӕрдӕ дӕр Ӕмӕ ӕвзӕр сӕм ахъазыди. Уӕм мӕнӕ йын зӕгъой талант чи у, нӕ? Уый у хуымӕтӕджы лӕгы фырт. Ме уагътой евӕд стадионмӕ дӕр, спортзалмӕ дӕр лӕвар. Ерын та сӕ нал уадзынч. Ӕрмӕст фадат кӕмӕн и, уыдон сӕ юностмӕ дӕр, иннӕ рӕттӕм дӕр. Ӕмӕ кӕстӕртӕ чи сты, уыдон сӕхи сӕрды сфӕкӕной, уый нӕ зонынч. Ома уый уӕлӕмхасӕн ахуырад у. Сӕрды дӕр ма занятӕ куы фӕвӕййынч, уый фӕстӕ дӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ хорз уаид, цӕмӕй сӕрды кусиккой ӕмӕ фӕсурокты уый? Хъуамӕ кусгӕ ӕркӕниккой ӕмӕ хъуамӕ спорт дӕр уа, ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр хъуамӕ уа. Наргъӕй хъуамӕ уа. Наргъӕй, наргъӕй. Кӕстӕртӕн хъуамӕ алчидӕр наргъӕй. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон, ныртӕккӕ дӕхи хӕдзары ис кӕстӕртӕ? Ис. Ӕмӕ афӕрсон, уроктӕ фесты, ӕмӕ сӕ зӕгъӕм хъӕуы фӕсурокты кусынмӕ цӕуын. Дӕ сӕ ауадзис? Сӕ уадзын. Фӕлӕ йӕ бӕллӕх уый мидӕг у мӕ. Ахуырадыл нӕ фӕзындзӕн? Иры мӕнӕ сӕ кой ракодтой, 9000 фидынц кӕстӕртӕн. Уыцы лӕг чи у, уымӕн бузныг хъӕу зӕгъын. О. Иры мах кӕстӕртӕ чи сты, уыдон та кусынмӕ куы басайынц, мӕнӕ ахӕм возрасты, уӕд сын фидгӕ. сымбӕлы уымӕй къаддӕр фидынц. Сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Мӕ сывӕллон уыны сӕ пайда хӕссы уый. Ӕмӕ йын куы нӕ фидой, куыд ӕмбӕлы афтӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ нӕ райы йӕ куыстӕй. Ӕмӕ уӕд закъоны домӕнтӕ дӕр аивын хъӕуы. Мӕнӕ мах фарстытӕ раттын байдайын. Чыз, мӕнӕ сылгоймӕгтӕ сӕ кой кӕнынц, уыдон хорз хабӕрттӕ кӕнынц, тынг ӕхсызгон мын сты. Фӕлӕ ма ноджы ахӕм хабӕрттӕ дӕр ин ӕмӕ фӕрсгӕ бакӕнынц. Мӕн ибон дӕргъӕвсыдыстӕм, мах ӕфснайдтам уым уӕлмӕрдтӕ. Ӕмӕ мӕ бафарстой, ам чи фснайы, уыдонӕн мызд нӕ фидынц. Ӕмӕ мӕнӕ кӕй равдыстой, уыдон схабӕрттӕ кӕнынц. Уым дӕр ис адӕм, ис дзы штаттӕ, ӕмӕ уыдон исынц мызд. Мӕ кӕстӕртӕ хъахъхъӕд куысттӕ ма кӕниккой. Уӕдӕ дӕумӕ гӕсгӕ куыд бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уавӕр аива? Алчидӕр хъуамӕ йӕ хъуыддаг араза, мӕ кӕстӕртӕ хъӕуы ахуыр кӕнын. Ахуыр кӕнын. Кусын ӕмӕ ахуыр кӕнын. Ӕмӕ нӕ йедтӕ чи сты, куыст чи дӕтты, уыцы адӕм, уыдон хъуамӕ бамбарой, адон сӕхицӕн цӕттӕ кӕнынц кусджытӕ. Мӕ Швецийы рудники Кируна хуыйны. Уымӕй стырдӕр рудник Европӕйы нӕй. Ӕмӕ детский сады сӕ хъазӕнтӕ сты рудникӕй. Детский сады. Скъолайы дӕр ис класстӕ, мӕ сахуыр кӕнынц. Мӕ уже йӕ зӕрдӕ райы ус куыстмӕ, мӕ сӕ уырдӕм кусынмӕ. Мӕ махмӕ рафта хъӕуы саразын хъуыддаг, цӕмӕй кусджытӕ кӕй хъӕуы, уыдон сывӕллӕттимӕ куыд раздӕр, афтӕ райдайой архайын. Мӕ скъолайӕ институтмӕ, институтӕй та уырдӕм. Мӕ хъуамӕ кӕсой, куыд ахуыр кӕнынц, цы способносттӕм сӕм и, мӕ хуыздӕртӕ взарой. Разы дӕн демӕ, мах дӕр скъолайы Уый нӕ рымысыдтӕн, уый нӕ рымысыдтӕн, уый нӕ Уӕрӕсейы. Уыцы фӕтк Ир махмӕ республикӕйы ӕз критиковать нӕ кӕнын, ӕз уже бирӕ рӕстӕджы дзурын, махмӕ иу программа дӕр молодежный нӕй. Ирын даже Норильск райсӕм, нӕ? Молодежная смена, профессиональный старт. Мӕн дуриддӕр хабӕрттӕ. Мӕ иннӕ фарстайы гыццыл дын дӕнхас айсон. Афтӕ зӕгъыс, ӕрдӕбон ӕз куыд бафарстон, ома ис скъолаты ӕмӕ куыстуӕтты хсӕн бадзырд бафыссын. Фӕлӕ иу куыстуатимӕ куы бафыссай, уӕд, зӕгъӕм, уый кӕны цавӕрдӕр детальтӕ, нӕ? Цавӕрдӕр хӕйттӕ. Ӕз та ӕндӕр, ӕз та фылдӕр арӕхсын ӕндадзӕджы куыстмӕ. Фӕлӕ мӕн кӕнут практикӕмӕ уырдӕм, уыцы куыстуатыл мӕ бӕттут. Кӕд, миййаг, цалдӕр куыстуатимӕ ис баныхас кӕнӕн, цӕмӕй иу бон кӕнӕ иу къуыри хуыйджытӕм цӕуӕм, хуыйджыты цехмӕ, иннӕ къуыри цӕуӕм, ӕлыгимӕ чи кусы, уыдонмӕ, иннӕ къуыри цӕуӕм кӕнӕ иннӕ бон дурамайджытӕм. Ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр цы у, ӕз уый равзардзынӕн ӕмӕ ууыл ахуыр кӕндзынӕн. Ома профилон куыст, уырыссагау афтӕ хуины, нӕ? Уӕд та ма мӕ зӕрдӕ хъӕуын хӕдзарадӕй райы. Ӕмӕ ма ӕз иу хорз хъуыддаг уынын, сывӕллоны скъоладзауӕй кӕй ахуыр кӕнынц кусыныл, уый. Ӕрдӕбон дӕр ӕй куы радзырдтон, ӕз студент куы сдӕн, уӕд ма фыццӕгӕм курсыты мах ластой колхозтӕм. Ӕмӕ ӕз уым къуыримӕ ӕнӕхъӕн курсимӕ базонгӕ дӕн. Ёмбалымӕн стӕм се ппӕт дӕр. Ома, иуырдыгӕй адӕймаджы ахастдзинӕдтӕ фидардӕр ӕмӕ хуыздӕр кӕнынц, стӕй фӕстӕ ӕнгомдӕр кӕны коллектив, уӕд та ахуыр кӕнын дӕр ӕнцон у, куыст дӕр ӕнцондӕрӕй цӕуы. Сымах тынг хорз хабӕрттӕ кӕнут, уымӕн ӕмӕ иры студенттӕ чи сты, уыдон кӕрӕдзи нӕ зонынц. Иу группӕйы ахуыр кӕнынц. Ныртӕккӕ мӕ ныхас ууыл у, куыд сахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты ӕмӕ студентты кусын. Ды йӕ загътай, ома сӕ хъӕуы практикӕмӕ арӕхдӕр ӕрвитын. Иннӕ фарста та у, Альбина, ӕвӕццӕгӕн, кӕдӕм? Хёсы бынат нын исчи куы бацамонид, Республикӕйы уыйбӕрц куыстуӕттӕ нӕй. Хё-хё ӕрхъуыды кӕниккам, хёсы къорд куыд арвитӕм, цы сын бакӕнӕм, ӕхцайы фӕрстӕй дӕр сӕ барӕвдз кӕниккам, фӕлӕ кӕй хъӕуынц. Ӕрмӕстдӕр хё-хё-хёл домӕн дзурӕм, кӕм стут? Ӕз ма ӕртӕккӕ ууыл дӕр ахъуыды кодтон, алыхуызон гранттӕ фӕзындысты, нӕ, ӕмӕ иуӕй-иутӕ иу суанг милуаны аргъ дӕр рамбулынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, милуан чысыл куыстуатӕн нӕ райсдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уый гыццыл йӕ авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр сты. Кӕд ма, миййаг, уыдонимӕ дӕр ис баныхас кӕнӕн, цӕмӕй цалдӕр скъоладзауы райсой, дӕсдӕр уӕнт, нӕ алы скъолатӕй, ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнӕд дзул фыцын, хӕринаг кӕнын, мӕ ӕрыскъӕф ӕрзайын кӕнын, хӕрдгӕ хуыд кӕнын, бийын, исты хуызтыл. Уымӕн гӕнӕн ис, Альбина, дӕумӕ гӕсгӕ? Дӕ хъуыдытӕ мӕ базон. Ис гӕнӕн, фӕлӕ куыд загътон, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр ахуырады мидӕг. Уымӕн ӕмӕ уый у ахуыргӕнинаг сывӕллон, цӕмӕй истӕуыл сфӕлтӕр уа, исты базона, ууыл кусӕм. Фӕлӕ махӕн куыстифтонггӕнӕн комитетӕн уыцы гӕнӕнтӕ нӕй, уымӕн ӕмӕ мах программӕ Ӕмӕ дӕ ныртӕккӕ куыд разамонӕг, афтӕ нӕ фарстон фылдӕр куыд адӕймаг ӕмӕ дӕхи хъуыды ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Мӕнӕ Жанна загъта, ома иу афон бацӕуӕт мӕ дзул фыцӕд, уый фӕстӕ та ӕндӕр куыст. Ахӕм программӕ нӕм ис «Билет в будущее». Уый у ахуыргӕнӕндоны? О, мӕнӕ алы скъолайы ахуырдзауты ӕрбарвитынц, кӕцы техникумы цахӕм професситӕм ахуыр кӕнынц, уыдонмӕ гӕсгӕ. Махмӕ ацы аз тынг бирӕ мах техникумы уыдысты по выпечке пирогов, ирон кӕрдзын кӕнын, о, чъиритӕ кӕнын, о. Уый фӕстӕ ма ахӕм сӕ бон цы у сывӕллӕттӕн, уыдӕттӕ сӕхи федтой, куыд сын рауайдзӕн. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, о, сӕхи къухтӕй, о. Мӕ нӕм тынг бирӕ скъолатӕй ӕрбацыдысты. Уый уӕхи хъӕппӕрис уыдис, мах рахиз расидтыстут, уый? Уырысы программӕ о WorldSkills. Уыдон цалдӕр программӕ сӕм и, ахӕм программӕ дӕр сӕм и. Мах республикӕйы уыцы программӕйы цал ахуыргӕнӕндоны архайы? Се ппӕт дӕр. Се ппӕт Се ппӕт дӕр, о. Мах системӕйы чи Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ фӕрсын, ома ныртӕккӕ ахуыргӕнӕндоны минӕвар зӕгъдзӕн, скъоладзаутӕй алкӕй бон дӕр у цыфӕнды ахуыргӕнӕндонмӕ дӕр йӕхи ныффыссын кӕнын ӕмӕ бафӕлварын йӕ тыхтӕ. Уый тыххӕй скъолаты программӕтӕ ис. Мӕ сын загътой, чи кӕдӕм тынгдӕр фӕнды. Гӕнӕн сын и ацы аз иу техникум равзарат, мӕ уыцы техникуммӕ кӕцы архайынц, уыдонмӕ гӕсгӕ кӕцы професситӕм сӕ фӕнды, уый равзарӕт. Мӕ ацы аз иу техникумы фена, иннӕ аз та иннӕ. Мӕ афтӕмӕй ӕхсӕзӕм къласӕй фӕстӕ суанг 11 къласмӕ цалынмӕ нӕ фӕуа, сӕ бон у сӕхи равдисой иу профессийы мидӕг, иннӕ. И ну, уый фӕстӕ равзара зӕрдӕмӕ цы фӕцӕуа, фылдӕр ма цӕмӕ бацархайдзӕн, уый фӕстӕ уымӕ гӕсгӕ. Ирина, ды скъолаты куыст хуыздӕр зонынц, зоныс. Ермана Нина раппӕлыди мӕм, но ӕхсызгон у, бирӕ ахуырдзаутӕ сӕм цӕуы. Иннӕ ахуыргӕнӕндӕттӕм та цӕуынц? Иннӕ ахуыргӕнӕндӕттӕмтимӕ дӕр ис бадзырд бафыссын. Зӕгъӕм, мах скъоламӕ бафыста ахуырадон колледжимӕ бадзырд. Кӕцыимӕ? На Галковского касы. На Галковского. Строительный техникум. О, ӕмӕ фӕлӕ ма дзы иу фарста дӕр и, цӕмӕй, чи зоны, мӕ горӕты скъолаты ӕнцондӕр у сывӕллӕтты ӕрбаласын, фӕлӕ цӕмӕй хъӕуӕй ӕрбаласай, ноджы ма дӕрддзӕф хъӕу чи у, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ уа машинӕ, уый тыххӕй хъуамӕ семӕ полици бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы ис. Ӕмӕ та ногӕй мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иу хъуыддаг. Мӕ рӕстӕджы хӕххон-металлургон институты, йӕ зӕгъӕм, арӕзтадон факультеты студент, иннӕтӕ электрон тыхты телтимӕ чи кусы, уыдон куыстытӕ кодтой институты ӕмӕ районы сӕ алыварс. Ома уый уыди сӕ практикӕ. Уыдис ахӕм фӕткӕвӕрд дӕр. Ер зӕгъӕм, районты ӕмбарынӕй сывӕллӕтты дард ласын, уый ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр сты, стӕй дзы хӕрдзтӕ дӕр бирӕ ис. Хъӕуын хӕдзарадимӕ баныхас кӕнӕн ис. Уым кӕмдӕр цыдӕр самайын хъӕуы, сугтӕ ныссӕттын хъӕуы, электрон тыхы телтӕ скӕнын, амайӕджы куыстыл ацахуыр кӕнын. Уӕддӕр хъӕуты мӕнмӕ гӕсгӕ куыстытӕ бирӕ. Се ппӕт хъӕуты, хъыгагӕн, хӕдзарадтӕ дӕр уыйас нал и, фылдӕр сты кӕйдӕр къухты ӕмӕ се ппӕты рӕстӕгӕй алы хатт нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм исчи цӕуа, стӕй та уӕд Альбина куыд загъта, уӕддӕр та алы хатт дӕр мыздыл ӕрцӕуы ныхас, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр, стӕй уӕд ныййарджыты дӕр фӕфӕнды, размӕ сывӕллон исты бакуыста, уӕд гыццыл хцайы дӕр ома Мӕ бон у зӕгъын, фарон Ӕрӕфы районы ахӕм хъуыддаг уыди ӕмӕ автобус хъуыди, цӕмӕй сывӕллӕтты баласой хӕдзар производство фундука. Фердӕм. Ӕнгузтӕ Ӕнгузтӕ не сты ӕхсӕртӕ. Ӕмӕ дыууӕрдӕм кодтой алы бон дӕр куыстмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ администрацийы хицауад смазал кодтой автобус ӕмӕ сӕ ластой уырдӕмӕ дӕр ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр. Ӕмӕ сын тынг бузныг стӕм, хиомӕй смазал кодтой. Стӕй хердӕр Кировы районы сӕргълӕууӕг Накуысаты Барис тынг архайы, цӕмӕй артисттӕ сывӕллоны ӕртӕккӕ бацӕуой кусынмӕ. цӕхӕрадӕттӕм. Дыгустӕй нӕм уыди ахӕм хабар нудӕсӕм азы, ӕмӕ та ногӕй дӕр уыцы хъуыддагыл ӕртӕккӕ тынг кусынц. О, о. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ районты тынг хорз ӕмбарынц, уыцы хъуыддаг размӕ кӕнын хъӕуы. Алы хатт дӕр сидынц хӕдзарӕдтӕм, цӕмӕй се ргом ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ бон у, кӕй фӕнды уыдонӕн. Ӕмӕ демӕ разы дӕн, районты уавӕр уӕддӕр гыццыл хуыздӕр у, нӕ? Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд дӕр фылдӕр и ӕмӕ сӕ алыварс цы куыстуӕттӕ ис, уыдон зонынц ӕмӕ сӕм фӕкӕсдзысты. Фӕлӕ Олег дӕр дӕ бон дӕхӕдӕг дӕр загъта, йе зӕгъӕм, Джызӕлы дыргъдӕтты рӕзты куы фӕцӕйцӕуай, уӕд дыргътӕ зӕххыл ӕнцайынц. Зӕгъӕм, сымах, студенттӕ, уырдӕм цӕуынц, ис исты бадзырдтӕ, Норильскӕй дарддӕр? Мӕн мӕ хъуыдытӕ афтӕ сты, ӕмӕ махмӕ мӕнӕ республикӕйы ис тынг бирӕ хорз колледжтӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕрхуызон ныхас кӕнын мӕ темӕтӕм дӕр у, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы колледжтӕ тынг хорз мӕнӕ Георгий Цаголов кӕм у, директор многопрофильный колледж. Тамерлан. Тамерлан. Тамерлан Султанович. Дала Илхотты уыдтӕн, технический колледжты уыдтӕн, иннӕ колледжты дӕр хъаст нӕ кӕнын. Фӕлӕ тынг аивтой, фӕзынди сӕм материально-технический база дӕр, специалисттӕ дӕр. Гранттӕ рамбылдтой номмӕ Ӕмӕ это чисто школьниктӕ, уыдонӕн практикӕтӕ куы скӕниккой иу къуыри, иу къуыри, дыууӕ къуыри, мӕ сӕ куы кӕниккой скъолатӕй ус кӕстӕрты уырдӕм дыууӕ сахат, ӕртӕ сахат равдисӕт сын сварочный куыст дӕр, слесарный куыст дӕр, мӕ сӕм кӕсой, мызд сӕ нӕ хъӕуы. Мызд уый ныййарджыты хабар у. Мах ахуыргӕнинӕгтӕ чи сты, скъолайы чи ахуыр кӕны, уыдонӕй мах мызд хъӕуы ма домӕм. Хорз у, бӕргӕ хорз у, мӕнӕ хорз хабӕрттӕ кӕныс. 60 райста, фараст, уый тынг хорз хабар у. Ӕз мах лӕвар куыстам. Ӕз иу капек дӕр никуы райстон. Мӕ мах быдыртӕ, ӕнӕхъӕн быдыртӕ ӕфснайдтам. Ӕз Хуссар Ирыстоны ахуыр кодтон. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыдытӕн дӕрдӕм сты. Ернас колледжтӕ чи сты, институттӕ чи сты, уыдон хъуамӕ сӕ дуӕрттӕ ӕрбакӕной ацы школьниктӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн. Гом сты гом. Ӕмӕ сын хъуамӕ вдисиккой ӕвзӕр хабӕрттӕ ӕмӕ сын амониккой, цӕмӕй интерес фӕзына. Ӕмӕ ацы хабӕртты мидӕг ацы ахуыргӕнинӕгтӕ кусынмӕ кӕдӕм асой фӕстӕдӕр, уыдон хъуамӕ исты гранттӕ, исты премитӕ хъуамӕ учреждат кӕниккой. Уӕд хабар бынтон дӕрхуызон зын. Разы дӕн демӕ. Ерын адон кӕй кусынч, мӕнӕ уӕлмӕрдтӕ ӕфснайынч, нӕ уӕлмӕрдтӕ ӕфснайынч, мӕ ис махмӕ муниципальный службӕтӕ. Уынгтӕ ӕфснайынч, уыдонӕн дӕр та ис службӕтӕ. Ӕмӕ кӕстӕр чи у, уый куы акӕнай, мӕ куы зона, стой кӕйдӕр куыст кӕны, уӕд бынтон раст нӕу. Бынтон раст нӕу. Ерын забон бакастӕн, мӕнӕ Уӕрӕсе машинӕйы мусор чи ппары, уыдонӕн штрафтӕ домджысты. Ӕмӕ ам дӕр махмӕ дӕр афтӕ хъуыди кӕнын, сас субботниктӕ скодтам мах, ды мӕ фӕрсыс, фӕлӕ мӕнӕ Нарисмӕ кусынмӕ чи ацыди, нӕ, уыдон цыппар субботник скодтой нӕ хъӕр республикӕйыл. Машинӕгай фӕластой мусормӕн дӕр хабӕрттӕ. Водопадты уыдысты, цъайы уыдысты, дӕргъӕвсы уыдысты. Уый гыццыл ӕндӕрырдӕм ахызтыстӕм. Ӕрдӕбон дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ома куыстуӕттӕ куы ласиккой сӕхимӕ цалдӕргай сахаты, уый схонӕн ис фӕсурокты куыст, нӕ? Ӕрдӕбон кӕй кой ракодтам, ома сывӕллӕттӕ кусынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын мызд фидынц, кӕйдӕр бӕсты кусынц. Уый та домӕн афтӕ у, ӕмӕ куыстдӕттӕг цы дӕтты, уыцы куыст дӕттӕм скъоладзаутӕн. Стӕй афтӕ зӕгъӕн дӕр ис, ӕмӕ муниципалитет уыдон мызд бавӕрынц сӕ бюджетты ӕмӕ ис сын гӕнӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кӕной, кӕм сӕ хъӕуы ӕххуыс, уый. Мӕ бон афтӕ зӕгъӕн нӕу, ӕмӕ кӕйдӕр бӕсты кусынц. Сӕхи бӕсты кусынц, стӕй ма службӕтӕ дӕр о, хорз сты, мызд дӕр исынц, фӕлӕ алы хъуыддагыл не ххӕссынц. Ерын махӕн, мах, ну, мӕнӕ уӕлдӕр ахуыргонд чи кусы, уыдонӕн дӕр вӕччӕн рӕдыдтытӕй мӕ мах фӕстаг рӕстӕджы иу колхоз, ну, это хонын акционерное обществотӕ, уыдонмӕ мах нӕ хъуыдытӕ никуы загътам, что мӕнӕ студенттӕ хъӕуы видӕн нӕ хъӕуы. Нӕ кӕсгӕттӕ дӕм ссӕуынц мӕн зӕгъы хъӕуы нӕ кусджытӕ. Мӕ раздӕртӕ иууылдӕр куыстой, уӕлӕ Дыгургомы, Моздокы, Нӕхъӕн институт сентябрь, октябрь иуылдӕр быдырты уыди. Олег, Олег, бамбӕрстон. Я мӕ бон Дӕхи бауромын дӕ бон нӕу ӕппындӕр. Уымӕн ӕмӕ Кировы районы Хёсы хъуыддаг Дыгустӕй разамынд. Ома сын раарфӕ кӕн Барисӕн дӕр мӕ. Хём мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ районы адӕм кусын хъом не сты. Нӕ сӕ фӕнды. Нӕ цӕуынц, нӕ комынц. Мин мын фидынц бон ӕмӕ ӕз цӕхӕрадонмӕ кусынмӕ нӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕсӕгӕй, кӕсӕгӕй ӕндӕр гӕнӕн цы нӕй ӕмӕ уырдыгӕй кусджытӕ уый тыххӕй ласынц. Нӕ ныхас, ныхасӕн хатдзӕгтӕ куы кӕнӕм, уӕд цавӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис? Фыццаджыдӕр райдайӕм уымӕй, ӕмӕ сывӕллоны йе скъолайы ахуыр кӕнын хъӕуы кусыныл, ӕмӕ хорз уаид, ӕмӕ хорз уаид, цӕмӕй сын, ды куыд загътай, афтӕмӕй профилон уроктӕ аразой ӕмӕ сӕ ласӕм куыстуӕттӕ. Иннӕмӕй та баныхас кӕнын кӕнын хъӕуы куыстуӕттимӕ, цӕмӕй уыцы бар радтой ӕмӕ сӕм сывӕллӕтты ласӕм къуыри цалдӕр хатты йе та алы бон дӕр ӕмӕ сӕ зонгӕ кӕнӕм радыгай алы дӕсныйӕдтимӕ. Уый та хорз уымӕн уыдзӕн, ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ бон равзарын уыдзӕн ӕппӕт дӕсныйӕдтӕй ӕмӕ хистӕр кълӕстӕм куыд хӕццӕ кӕна, афтӕ йӕ бон равзарын уыдзӕн, йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр цы у, уый. Иннӕмӕй та хорз уый у, ӕмӕ кӕй кусынц, уымӕн ӕмӕ сӕ фыдӕбонӕн аргъ кӕнын базондзысты, ӕмӕ цы капек бакуыстой, уый куыд зынтӕй ӕрбахауы, уый алчидӕр зондзӕн ӕмӕ йын аргъ кӕндзӕн. Стӕй ма компьютер дӕр нӕ бады, бонизӕрмӕ телефонмӕ нӕ кӕсы, ӕддейы рабыр-бабыр дзӕгъӕл нӕ кӕны, исты ӕвзӕр хъуыддаджы нӕ бафтдзӕн. Алырдыгӕй дӕр у пайда хъуыддаг, алырдыгӕй дӕр. Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй куыстуӕттӕ фылдӕр куы уаиккой, бӕргӕ, бӕргӕ ӕмӕ гӕнӕн куы уаид ӕмӕ куыстуат мидӕг, нӕ, уым дӕр йӕхи бамбара, иннӕ хъуыддаджы дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм гӕнӕнтӕ ӕртӕккӕ бирӕ нӕй. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, иу хатт ма нӕ бон сӕмбырд кӕнын кӕй уыдзӕн ӕмӕ промышленностыл ӕмӕ куыстуӕтты райрӕзтыл бӕстондӕр аныхас кӕнын, ӕмӕ уӕд уый рауайдзӕн ноджыдӕр ӕмӕ дӕргъвӕтиндӕр ныхас. Сымахӕн та зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат ӕмӕ сывӕллӕттыл кӕй аудут, уый тыххӕй. Бузныг уын. Нӕ аизӕры рады кӕронбӕттӕн ма мӕ цы зӕгъын фӕнды. Бон кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ӕнӕ ӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй, абон кӕй у дыууын дыккӕгӕм июн. Ӕмӕ бирӕ ӕзты размӕ Абон, райсомӕй, не знӕгтӕ ныббырстой Советон Цӕдисмӕ. Советон адӕм цы хъизӕмӕртты сӕрты ахызтысты ӕмӕ цас хорз фӕсивӕд фесӕфтой хӕсты быдырты, уыдон рох никуы ӕмӕ никӕмӕй уыдзысты. Рох не сты мах телекомпанийы кусджытӕй дӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ программӕйы фӕстӕ уыдзысты хабӕрттӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ дыууын сахаты ӕмӕ 30 минутыл уӕ бон бакӕсын уыдзӕн цымыдисаг равдыстмӕ. Ӕрхъуыды кӕндзыстӕм хӕсты архайджыты, хӕстон зарджыты, хӕсты сывӕллӕтты ӕмӕ та ногӕй цас арӕхдӕр хъуыды кӕнӕм уыцы адӕмы, уал фылдӕр азты цӕрдзысты нӕ зӕрдӕты дӕр ӕмӕ историйы. Хонӕм уӕ нӕ цымыдисаг равдыстмӕ хабӕртты фӕстӕ. Стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр, ӕдас ӕмӕ сабыр дунейы куыд цӕрӕм.